It's Black Saturday tangal daw. Well, Black Saturday niya tikat na Sunday ay. Iladawan na iti nalidliday nga estado nga napasamak. Kalpasan iti panakatay ni Kristo Jesus. Tidakal siguro nga saludsod ay na ni Kristo Jesus iti chimpo nga inbaga na iti imam ama ikumitar ko iti Espiritu. Ay natinapanan ni Kristo Jesus. Di talungan daw. Surely, sigurado akan nga matmaturog suna. Ada ka di iti passages di Bible nga mangibaga nga di talungan daw. Di nagbataan iti panakatay na. Kung di resurrection na. Ay naisuna di talungan daw nga niya. And iti dito nga nabi katiba kada kayo. Ada ti sumbat ti scripture may panggapidjay. And before nga pan ko alaan di ay sumbat na kahit kung ay danon iti kablaw kada kayo salamat kada kayo kakalyan uray iti dito nga panagkadal tayo iti Holy Week kunak rod awo kahit kung gundawayan dito waya-waya nga dito nga may kasabay iti so iti Diyos dagito iti pribilehyo nga naitod kada kami nga ministro iti apo nga may lolawag pa iti kapapanan na ito nuna dumag pusta nagbalin lang nga ugali kan tinawan nga raramidan mapukaw iti essence na iso nga iti dito nga gundaway kat inaadal tayo dito week na dito nga anya dagi banag nga silsilibraran na iti dito Holy Week nga dito nga naaramid nga holiday napintas nga tinalantan tayo, agyaman na, tada kayo nga ng dengag, sabi kumata na bendisyonan kayo. It's Black Saturday. Black Saturday kapusta tinangisit, ladawan iti liday, ladawan iti nadagsan nga pasamak iti lubong. And that is the brutal nga panakatay ni Jesu Cristo ti krus ti Kalbaryo. Well, ako kahit nga agduel hindi nga bandan kapusta inbagak matan iti napasama kanya na iti napalpalabas. Iti area of study tayo iti nga rabikat ay naisuna. Iti chimpo nga inted na iti kararwana. Iti chimpo nga insurrender na iti kararwana iti sangwanan iti Diyos. Ay natiyan na tata. Ay na iyan di nga chimpo. Iti talong alaw niya. Matmaturog lang ka din ni Apo Isus. Ada nagdi scripture passages where isuro na kadatay noon niya itinapasamak kini Apo Isus idi chimpo nga diay. Idi 1 Peter chapter 3 verse 18 to 19 na isurat iti sa ti Dios kunana idi 1 Peter chapter 3 verse 18 to 19. For Christ also had once suffered for sins. So, dito 18, salita na iti panangikaro, panangbaklay ni Kristo, iti basol tayo. The just for the unjust, that He might bring us to God. So, that is the purpose. Nababan iti panakatay, may subli tayo, may urnos ti relasyon tayo, iti sangwanan iti Diyos. Isuna nga nalintag, natay para kada tayo nga hanga nalintag, tapno may urnos ti relasyon tayo kanil Diyos Ama. Being put to death, in the flesh. So, dito jay rigat na. Jay krus ti Kalbaryo. Ngam napabiyag mo't lang. So, dahil referring iti resurrection na. By whom, dito yan. Sumbat na di verse 19. Also, He went and preached unto the spirits in prison, who at one time were disobedient when once the long suffering of God waited in the days of Noah, while the ark was preparing, in which few, that is 8 souls, were saved by water. Dahito iti sumbat nan, jay talong aldaw, nga ay natin ni Jesu Cristo di talong aldaw. Kuna iti Bible, ikalpasan nga nataisuna, iti chimpo iti panakatay na nga diay, napanisuna nagkasaba, karag iti espiritu nga nakabalod. Anya nga espiritu nga nakabalot ikong kunana ito. Sarsalita na rito
ijay lugar jay Lazarus kundi rich man na panisuna di Sheol jay Hades jay lugar itinatay jay pagpapananda haan nga nagpatinggan ni Kristo nga naikargalaan jay tomb kunay di Bible na panisuna jay place itagi tinatay nailawlawag karata jay Luke chapter 16 nga ijay lugar itinatay dagiti natay iti Old Testament ket ada iti duwa nga lugar. Di lugar nga naawagan ti Abraham's bosom, lugar ni Abraham, ken lugar iti tuok, the place of torment nga napanan di nabak na nga tao, di maysa napan di Abraham's bosom. Di jay iti estado na diti lugar nga ditoy amin nga natay nga namati iti Old Testament mapanday di Abraham's bosom. Dagitihan ngayon mawat kini Kristo Jesus, mapanday di place, iti tuok. Itata, napan ni Kristo, ijay lugar nga diay. Dijay tinapanan ni Kristo kot napan nagkasaba. Ano ting kasaba na? Karag iti namati, di Old Testament nga di Abraham's bosom. Mabaling ating kasaba na kat natumpalan, di apan yu iparpartiyan ni di templo, nga ilaladawan dagiti karniro kan kalapati kan tupa kan dagiti baka nga panyoy datatar jay Old Testament natumpalan di jay baban di panakatay ko baligi adani ti panakaisalakan na kumpleto ti panakaisalakan natumpal ko iti karikan itin kari ni Diyos Ama kada kayo nga adan ti panakaisalakan nga maminpinsan karagiti amin ngayon maawat ka nagbabawi di baso na. In refer na yung verse 20, sinarita na napanmat intad na iti mensahe karagiyay haan nga namati di chimpu ninuwa kan ingana dagiti haan nga namati nga nadano na jay. Kuna ti sa iti apo dagiti tattao nga nakadengeg iti mensahe iti 110 years nga nagkaskasaba ni Noah, nga hanap pulos pinatpati ni Noah. Nangagda iti minsaya niya eh. 110 years nga kaskasaba ni Noah. Kastamot kada kayo nga datang lugar. Nangag yun nga minsaya. Namingkan kanoyo. Ada tikat ibaga. Inmayak, natayak, nagbalinak nga nababa. Inkarok amin. Naman kayo nga nagbabawi, nga pinati na nga kari ni Kristo nga amin nga mamati di Misaya, kat may salakan. Siyak tinang tumpal di kari ni Kristo, kari ni Diyos Ama, nga ano pinati. That was David. So, haan lang nga natay isuna itum, but directly napan isuna, dagiti espiritu nga nakabalod. So that is the prison nga diay, ang literal nga prison, but it is referring to the place nga papapanan dagiti natay di mo na. Alright? And it was clarified in Luke chapter 16, that is the place, the Hades or Sheol, nga nagudwa ti duwa nga division, the place, the Abraham's bosom, in the place of torment. Itata, kuna iti sa utiapo, iti Ephesians chapter 4 verse 8 to 9. May isang supporting verse man na dito eh. Ephesians chapter 4 verse 8 to 9. Wherefore he saith, when he ascended up on high, idi chimpo nga nagsublisuna di tangatang. He led captivity captive. Malagip di prison kan captivity captive. And gave gifts unto men. Now that he ascended, what is it? But that he also descended first into the lower parts of the earth. Before nga nag-ungar isuna, napanisuna, the lower parts of the earth. And that is referring the Sheol or the Hades, nga napanan ni Kristo, nga na-divide ito nga division ni the place of torment in the place ng Abraham's bosom. And kunana dito'y, and he that descended is the same. Nga dito'y matlaang, nga napan ni jay, isuna matlaang, katag nag-ungar isuna. Nga nagsubli iti langit, heavens, above all heavens, referring to the place iti Diyos.
that He might feel all things. And this was the time. Ngayon alis na. Inikat na dagiti tattao. Dagiti residente. Abraham's bosom. Ngayon alis na. Iti presensya iti Diyos. Isudya ko na natin John chapter 14 verse 6. In my Father's house are many mansions. If it were not true, I would have told you, I go to prepare a place for you. So that is the third heaven ngay bagbagana. So napanisunod jay lower jay, nagkasaba ko na ti 1 Peter, tatan, napanpay jay, inaalis na dagiti residente nga nakabalod jay. Di lower part nga dito kat inaalis na. Iti third heaven nga presence iti Diyos. Dalawag itata. Ada pa iti may isa nga pamanaknak, iti Matthew 27:52, which ure kanya kat nasdaok dito yung account, kapustahan unay nga mangmangag dito yung may kasaba. Dito yung first, sarsalita na yung first nga resurrection nga napasamak, yung simputi panakatay, kan panagungar ni Apo Jesus. So, yung Matthew 27 verse 52, kunana jay, and the graves were opened, and many bodies of the saints that slept were raised. Diba ka na kayo ha? And came out of the graves after his resurrection, and went into the holy city, and appeared unto many. So, napan jay, kuna jay 1 Peter, napanisuna jay Sheol, kating napan nagkasabay jay, ijay Ephesians chapter 4, apan na ingaalis, daytoy dagiti prisoners ijay nga nakabalod, ito'y Sheol nga daytoy, referring to the residence ijay, ada jay Abraham's bosom. And as an evidence ti jay, kalpasan di panagungar na, kuna na, idinalpas nga nagungar iti talo nga aldaw, dahito nga napasamak di parangyalis na kanyada. Nga supporting evidence, ijay Ephesians chapter 4, verse 8 to 9. Nga dag ijay lugar iti Jerusalem, kasto iti napasamak. Nalukatan namin dagiti tombs. Taiso ti pay karkarganda, tinatayanda. Nalukatan dagiti tombs, and adu dagiti bagi, dagiti saints, referring to the believers nga naiduli ni jay. Katrimwarda, ijay graves, kalpasan di panagungar na, kat nagpasyarda pa di holy city, kat nagpakita da, dagiti da duma nga tattao jay. So that was the first resurrection, and that was the time ngayon alis ni Jesus dagiti nga tattao, ijay third heaven. Kaya naduti nakakita kanya da. Di ba, di ginatay, pinagungar. Isuda iti first nga nanglakam. Jay, eternal, immortal, glorified body, dagiti Old Testament saints. Kat ti sumarsarunong nga resurrection, iti rapture, datayo ti second nga beneficiary, jay, immortal body. So makita yo iti kararwada nga napanan ni Kristo kat ada jay Sheol, ada jay Hades nga diyaya. Ti bagida ada jay tomb. Sinublida jay bagida. Kat nabuo iti glorified body. Nga iso ti nagsubli nga nagpasyag dagiti syudad nga adu nakita ti iti kakabagyanda. Kat nagsublida inalis ni Jesus isuda. Iti presensya nagigidanda nga napan. Nagsisinarunod ako na siguro nagigidanda. Hindi napanda jay langit. That was the time ngayon alis ni Yesu Kristo isuda. Iti presensya iti Diyos. Nga isutin karina ti John chapter 14 verse 1 to 3. So that is the explanation. No niya tinapasamak. Ijay 3 days nga natay ni Kristo Jesus. While the people ijay Jerusalem katagsangsangit ti panakatay ni Jesus, there was a great event happening. Ijay lubong, ijay Hades, and that is the preaching, the proclamation, and the transfer dagiti tao. Ijay Abraham's bosom nga mapanda. Ijay presensya ni Apo Dios, ijay third heaven.
Diyay, itinapasamak. Di talong aldaw nga diyay. So how I pray and how I hope nga nangitad clarification iti daytoy nga sitwasyon nga in the sadness, in the blackness of that day, jaliday nga nakita da no kasan nga brutal nga pinatay da ni Jesus. There was a victory. There was a great event. Ijay lubong, ijay Hades, nga naiurnos, di residential, dagitan na tiapo, iti presensya iti Diyos. Iso nga ijay Hades kan Sheol nga diyay, awanan di Abraham's boson. Tinabat-bati lang ni Jai. Kat di place of torment. Nga isu ti papapanan lata. Ti taong matmatay nga awan ni Kristo ti biyag. My brothers, napasamak ni Jai, and how sure it is nga it will happen again. Nga Ryan tayo, iti rapture. Or nuhan man nga di rapture, numatayak tata. What a blessing nga diritso nga mapanak iti presensya ti Apo. Kaya pusta ko na ni Pablo. Matayak man iti bagi. Matayak man iti lasag. Ngam, I will be present. Di kararwak kat aday iti sangwanan niya. God bless you and good night.